Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit an sa 25 mars la. Moris inn ranport meday dor dan rele mix dan sanpiona Lafrik siklism dan Lezip. Se deziem meday dor ki nou pei finn ranporte. Pena okenn restriksion lor lasa delwil komestib, se anons ki finn fer par minis komers dan enn konferans de pres MSM azordi. Konsiltasion prebidzeter inn kontigne azordi. Minis Finans inn zwenn bann reprezantan de bann asosiasion ek sosiete planter ek peser. Dekonzestionn larout A7 ant Moka ek Kartie Militer. Bann travo konstriksion Verdun Bypass Road pe avanse a gran pa ek pou ena osi enn nouvo esanzer ki pou relie Saint-Pierre Bypass Road. Lor plan internasional, Volodymyr Zelensky inn demann LOTAN enn ed militer san restriksion. Dan sanpiona Lafrik siklism dan Lezip, Moris inn ranport meday dor dan eprev rele mix. Tim Moris inn devans Eritre ek Ezip. Se enn deziem meday dor pou pei. Anou get reportaz Benito Paris. Lazwa bann siklis morisien li lezitim, zot fek fini kree enn lexplwa dan Lezip. Inpresionan, faraonik e apre enn bel zefor, Christopher Lagan, Alexandre Maire, Aurélien de Commarmond, Kimberly Lecourt, Lucie de Marigny ek Raphaël Lamus finn vinn sanpion d'Afrik. Incroyable résultat, inespéré, mais il fallait y croire, c'est le vélo, tout est possible. Quand on a vu qu'on a passé le relais à 20 secondes, j'ai cru tout de suite, toute l'équipe a cru. Et après mi-parcours, sur le retour, les filles avaient déjà rattrapé leur retard. Et là, on a commencé à espérer à la médaille d'or. Et au final, je crois que les filles ont remis 50 secondes sur le dernier 10 kilomètres. Donc l'Érythrée s'est écroulée, ils étaient en pleurs à l'arrivée. C'est un travail d'équipe et on a travaillé bien ensemble. On savait pas l'écart au début, donc on s'est tous donnés à bloc. Et ben, à la fin, on était assez surpris quand on a vu qu'on avait pris 1 minute 10 d'avance sur l'Érythrée. Et donc, ouais, on est vraiment contents. Pou prezidan sa federasion la, se enn gran zour. On a vibré et les jeunes aussi nous ont fait vibrer, les garçons et les filles. Félicitations à l'équipe. C'est un grand jour pour le cyclisme mauricien en tous les cas. Fantastique. Sa reysit la finn osi salie par bann lotorite Moris. C'est avec un grand plaisir que j'ai appris la bonne nouvelle de cette belle médaille d'or en compétition mixte. Mes félicitations à tous les cyclistes, garçons et filles. Manz ar li, ale Moris! Mo rapel ou ki konpetision pe kontigne sa wikenn la avek de lekours anlign. Konsiltasion prebidzeter inn kontigne azordi. Minis Finans inn zwenn bann reprezantan de bann asosiasion ek sosiete planter ek peser. Zot inn koz lor bann problem ki zot inn fer fas avek COVID-19. Parmi bann propozision, plis bann fasilite pou aste fertilizan ek enn asistans adisionel pou soutenir bann planter ek peser. Pena okenn restriksion lor lasa delwil komestib. Se enn desizion ki finn pran par bann lotorite apre ki zot finn donn lasirans par bann inportater. Se anons ki finn fer par minis komers Soodesh Callichurn azordi dan Port-Louis pandan konferans de pres MSM. Li finn fer enn apel a piblik pa sed o panic buying ek fer prev responsabilite. Minis Bobby Hurreeram inn koz lor rantre parlmanter ek li finn osi kritik enn lartik ki finn paret dan enn zournal vandredi 18 mars ki finn servi enn mo vilger pou dekrir kominote bann peser. Anou get kontrandi Madvi Juggernath. Minis Bobby Hurreeram finn revinn lor enn lartik ki'nn paret dan zournal Le Mauricien vandredi le 18 mars dernie, kot kominote bann peser finn kalifie d'enn mo ki, selon li, li vilger ek sekter. Le Mauricien du vendredi 18 mars, kot li tret bann kamarad peser, bann kamarad ki al o risk de zot lavi, al lapes pou kapav nouri sa popilasion la. Apel zot bann koler lafis e bann tchatwaz. Konotasion tchatwa la, enn mo vilger, eski sa zournal la, li pou dispoze repran mem mo e tradir li an kreol? E so konotasion pa zis vilger, me kominal. Nou kone ki kalite travay ki zot rod fer, nou kone kifer servi enn mo Bhojpuri pou atak sa gouvernman la. E sertenn zournalis, mem sertenn radio, mo trouve ki permet servi sa mo la a lantenn. Mo redimann zot, al tradir, gete ki vedir sa an kreol, e si zot pou kapav permet sa mo la lor zot lantenn an kreol. Kifer kan li an Bhojpuri, lerla li pase? E mwa, mo panse ki Le Mauricien dwa exkiz piblik a la kominote de peser, e si sa zournal la, li respekte limem, ena enn minimem de dignite, seki li'nn dir, li al met enn depozision l'ICAC, li dimann enn lanket lor seki li finn dir. Li ale, li dir, prev a lapwi, kisannla ki ti koler lafis ladan e kisannla ti vinn tchatwa kot li laba. Minis Komers finn li anonse ki mezir konsernan rasionnman delwil komestib finn anleve. Avek lasirans ki nou finn gagne, ki pa pou ena peniri lor delwil komestib, zordi nou finn pran ladesizion pou anlev sa limitasion de 2 lit par konsomater, setadir tou retourn a la normal, nou asire a se ki nou pou gagn sifizaman de stok, nou ena e nou pou kontign gagne. De se fe, nou pran ladesizion pou anlev sa limitasion lor lasa de bann delwil. E mo reapel a lapopilasion dazir dan enn fason responsab. E mintnan ki limitasion finn anleve, mo expect zot ki zot retourn back to normal e pa fer panic buying. A bann kestion lapres, Soodesh Callichurn finn presize ki so minister pe etidie diferan propozision ki li'nn resevwar de bann inportater dile, bann propriyeter boulanzri, entre autres, fas a bann reperkision lager riso-ikrenien. Dan kad rantre parlmanter mardi prosin, Bobby Hurreeram finn li invit bann parlmanter lopozision pou fer prev de patriotism ek bon sans dan bienet popilasion. A enn kestion de lapres lor pri karbiran, Minis Callichurn inn dir ki Petroleum Pricing Committee pe etidie lasitiasion lor marse mondial ek zot pou zwenn mwa prosin. Bann travo konstriksion Verdun Bypass Road ki 3,5 kilomet de longer pe avanse a gran pa. Sa proze la konpran osi konstriksion enn nouvo esanzer ki pou relie sa larout la a Saint Pierre Bypass Road. RDA inn lans enn apel of. Obzektif de sa proze la se dekonzesionn larout A7 ant Moka ek Kartie Militer. Reportaz Davik Rajkumar, Dasa Apalasawmy. Verdun Bypass Road, ki ena enn longer 3,5 kilomet, li aktielman an konstriksion. Sa proze la finn kout 322 milion de roupi e li pou pre an mars 2023. Sa larout la pou relie Saint Pierre Bypass Road ek Alma. Lobzektif se fer an sort ki trafik dan sa rezion la li mwins. Lor sa larout la pou ena enn esanzer ki pou konstrir lor lotorout M3 pre kot Côte d'Or. Li pou permet a bann otomobilis ki pe sirkil lor lotorout pou pran Verdun Bypass Road. RDA finn lans enn apel dof pou konstriksion sa esanzer la. Bann dimoun ki res dan lezanviron, bann otomobilis ki servi sa bann larout la, sirtou le semin Moka Camp de Mars A7. Sa semin la, se enn semin ki pas atraver bann abitasion. E gramatin e tanto so bann peak hours, nou trouve ki ena boukou konzestion laba. E osi, si ou get lakoneksion ki ena avek A7, avek motorway M3, Terre Rouge Verdun, Trianon Link Road, kot sa zonksion la ete laba, sa bann otomobilis ki servi sa kone ki kalite difikilte zot gagne gramatin avek tanto. E la RDA, solision ki inn vini, se ki nou fini koumans avek le faz 1, savedir la konstriksion de Verdun Bypass. Se enn konstriksion de enn semin de anviron 3,5 kilomet ki konekte Alma e Verdun. Sa nouvo proze ki nou pe vini la, sa proze la, se konekte sa semin ki pe aranze la, savedir Verdun Bypass, pou konekte li lor motorway M3 e li pou kontigne ziska li pou konekte avek Saint-Pierre Bypass. Montan ki finn alwe pou konstriksion sa esanzer la, li anviron 483 milion roupi. Bann travo pou koumanse an septam ek zot pou dir anviron enn an. Kouma nou ti pe dir zot koumansman sa zournal la, konsiltasion pre-bidzeter inn kontigne azordi. Minis Finans inn zwenn bann reprezantan de bann asosiasion ek sosiete planter ek peser. Zot inn koz lor bann problem ki zot inn fer fas avek COVID-19. Parmi bann propozision, plis bann fasilite pou aste fertilizan ek enn asistans adisionel pou soutenir bann planter ek peser. Maya Lutchman. Minis de Finans finn tenir enn deziem reynion an marz de la preparasion di bidze 2022-2023. Enn reynion tre kordial sa vandredi apremidi la, pandan lakel minis ti alekout de bann reprezantan dasosiasion ek sosiete regroupan bann peti planter. Zot finn koz lor bann defi okel sa bann akter ekonomik la fer fas avek la COVID-19 ek le kou elve di fret. Nou gagn enn bon rankont avek le minis, parey kouma la dernie fwa, vreman, li alekout. Konpansasion, par exanp, pou bann vie peser ki anvi rann zot kart, nou dir le minis de Finans ki li bizin revwar sa. Lor bann peser lasenn, lor depans. Parfwa ou sorti, ou kapav kouver fre, ek 20 dimoun, kan ou pa kouver fre. Remersie li, seki inn kart peser, tousala, inn bien fer. Me sel problem, voler. Ti bizin met inpe plis sekirite lor lamer. Parey kouma bann peser, bann peti planter inn exprim zot satisfaksion a la sorti de la reynion. Zot finn propoz bann mezir vizan a mie ankadre le sekter. Nou gagn enn bon rankont avek le minis. Nou demann maintenir le sibsid sur le fertilizan e nou winter allowance. Nou pe inport 100 000 a 150 000 tiz fler a Moris. Me sa bann fler la, nou ti kapav prodwir a Moris mem. Se sa ki mo'nn demann misie le minis, fer nou gagn consultant ek bann agronom. Ena boukou masinn a la MCIA ki'nn vieyi e zot mank, ena enn mank de masinn osi. Donk, nou pe demande ki zot pran bann, zot renouvle laflot e ki nou gagn bann nouvo masinn pou travay dan bann karo bann planter. Sirtou avek bann kou de prodiksion elve e avek bann pri fertilizan ki'nn bien monte, inn plis ki double. E nou, nou pe dir koumsa, e nou ena bann lezot prodwi lokal ki fabrike, kom le biofertilizan, ki nou kapav redwir nou depandans lor bann fertilizan simik e azout sa biofertilizan la avek sa. Nou demann enn matching grant, pa free, 50% pou nou kapav fer nou segon idroponik pou kapav palie sa problem food security la Moris. Lasemenn prosenn, minis Renganaden Padayachy pou pourswiv laseri de bann reynion de konsiltasion pre-bidzeter. Asosiasion Resours Imenn dan Moris finn reyni yer dan Port-Louis, kot finn met laksan lor prodiktivite pou sorti dan kriz ki finn provoke par pandemi COVID-19 ek invazion Ikrenn. Prezidan Larepiblik ti osi prezan pou sa lokazion la. Bann detay avek Jenny Yelapa. Asosiasion bann profesionel resours imenn finn tenir a mark 54em laniverser lindepandans Moris dan enn seremoni dan Caudan Arts Centre a Port-Louis. Linvite doner a set okazion, Prezidan de la Repiblik, Prithviraj Singh Roopun, inn met laksan lor linportans prodiktivite an sa period pandemi la. The Mauritius economic success story is largely attributed to its strategic planning. Sikse ekonomik Moris li larzeman atribie a enn bon management e a devlopman resours imenn e a enn mindev bien edike e adaptab ki resevwar enn formasion kontini dan lebi maksimiz prodiktivite. Aref Salorou, direkter de lasosiasion, finn soulign rol akri bann responsab bann resours imenn an sa period COVID-19 la, zot finn bizin adapte a lasitiasion selon li. Avek Covid, li ti deza enn rol tre inportan dan lantrepriz, parski se sa rol la ki grandi dimoun, ki fer dimoun donn zot meyer demem pou kapav ena enn meyer prodiktivite. E avek seki inn pase la, de lane de pandemi la, sa rol la vinn ankor boukou pli inportan pou gagn bann dimoun gagn konfians, travay bien e tou dimoun ansam reisir. C'était aussi l'occasion introniz enn trantenn nouvo manb au sein de l'association. Hyophorbe amaricaulis, sa nom la kapav pa dir nanye, me se palmie ki pli soliter dan lemond. Se sel spesimenn ki'nn reste dan Moris ek li dan Zardin Botanik Curepipe. National Parks and Conservation Service, an kolaborasion ek Minister Agro-Indistri, pe travay ek bann serser franse ek britanik pou asir prodiksion de sa palmie ki andemik la. Anou get reportaz Azagen Rangen. Avek so 12 met oter, palmie Hyophorbe amaricaulis atir latansion dan Zardin Botanik Curepipe. Striktir ki antour li, li la pou protez li. Se sel spesimenn ki ena dan lemond. Linion Internasional pou Konservasion de Lanatir finn klas sa palmie andemik de Moris an danze dextinksion an 1998. Finn fer bann zefor pou esey sov li, me san sikse. Me zordi lespwar li permi, le Hyophorbe amaricaulis fer lobze enn etid pou so reprodiksion dan Konservatwar Botanik de Brest an Frans e o Kew Garden dan Grann Bretagn. Bizin kone ki nou Hyophorbe amaricaulis, li ena plis ki 100 an ek li donn okazionelman bann fler. Midi azordi ti ena enn lapriyer konsekrasion de Larisi ek Ikrenn dan Ker Imakile de Mari dan katedral Sin Lwi. Sa lapriyer la intervenir a enn demann de Pap Franswa ki finn invit tou bann diosez dan lemond pou priye pou lape. Azordi, vandredi, se zour kot Legliz Katolik selebre Anonsiasion. Dapre Levanzil, se an sa zour la ki Lavierz Mari ti aprann ki li pou al donn nesans Zezi, Prins de lape. Prezidan Larepiblik ek Vis-Prezidan Larepiblik inn asiste a sa seremoni la. Valérie Kali. Depi so premie aparision a Fatima an 1917, Lavierz finn demann priye pou lape. Finn vinn enn tradision pou konsakre enn pei, enn rezion, enn pep an ger a Limakile Konsepsion. Zordi, diosez Port Louis, atraver Kardinal Maurice Piat, finn invit bann reprezantan lezot konfesion pou zwenn zot a li pou konsakre Larisi ek Likrenn a Mari, mer di Prins de lape. Enn seremoni an prezans Prezidan Roopun ek Vis-Prezidan Boissézon. Parey kouma dan Moris, tou bann diosez dan lemond finn invite pou port sa de nasion la an priyer. Fais que cesse la guerre, assure au monde la paix, qu'à travers toi, la miséricorde divine se déverse sur la terre et que la douce palpitation de la paix recommence à rythmer nos journées. Zordi aswar, Lepap Franswa pou akonplir a son tour enn akt de konsekrasion solanel de limanite e partikilierman de Larisi ek de Likrenn o Ker Imakile de Mari. Nou rezis internasional Volodymyr Zelensky inn demann LOTAN enn ed militer san restriksion dan enn mesaz video, alor ki Joe Biden inn promet enn repons imedia de LOTAN dan konfli Ikrenn si Larisi gagn rekour a zarm simik. Prezidan amerikin ti zwenn bann media dan Brisel apre ki li finn partisip dan enn some de LOTAN ek enn dan G7. Dan enn vot, LONU inn exiz lafin imedia de sa lager la. Anou get nouvel letan, aswar pou ena bann niaz dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Demin gramatin pou ena bann lapli dan sa bann rezion la. Dan lapremidi, dan lwest ek lor enn parti dan plato santral pou ena bann lapli. Soley pou leve demin 6h15 ek li pou al dormi 18h15. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.